MP kilik nangkiliji aphan ni kre-throksi-vetlo. Bangso ahut rat chari asong do-an atum ta Karbi Anglong pen Lok Sabha kilik kachepatedunji aphan dode sangse pensi vote kerek asai dengponbomlo. Lason thakthaksi Jangmi niphai nerkep arni Sarupathar MAC constituency keparlo Japralangso pathu aklam along BJP rat chari asong ahin pen Amarsing Tisso apharman vote kerek amei padopon. Kevangji Lok Sabha kilik ahut Sarupathar constituency along ke-ongdung avote pen kehaiponji aphansi bangso amei dengponlo. Mei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along BJP MP candidate Amarsing Tisso pen danglok, EM Richard Tokbi pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. BJP sorkar KAAC along nangcharidet pen abangke longri arlo monsam nangkedo pen danglok ke-ongdung kachingthur asai amo nangdolo pusi CEM Ronghang asangho pen ningjepon. Ration card ta adon tin lo nati. Adon tin longpo. Orunodoi scheme ta adon tin lo nati nangtum aphan. Anuttin ta. Lapen ke sike chelang dia varsai. Ningkan isi pen lakh pho, ningkan pho pen lakh dua pho. Ayushman Bharat card ta akejoi pen sike chelang dia varsai. Atak lo ipu tan lo ipu. Committee pass lo nangtum osomar. Nangtum osomar, nangtum osopi atum. Matric pass pen college kedunji aphan aningkanvang suri kep kep lo nangtum. News report, KTV News.